Loke nos komo frakshon di PPA ta verwagt, klaridat. Esei nos ke haña, klaridat di parti di minister. Ora bon, nos ta papiando di hopi plaka, nos ta papiando di un kontrato lukrativo, un kontrakt di 2.1 mion florin. I tambe bo sa algu ku mi ta mi ta haña fastios ku e koke bai asina aki, pasobra nos no tabata tin informashon. Na komienso di reunion, si bo por ripara na schors reunion, nan a duna nos informashon. Awor ami ku ta promé ku a hiba palabra, Nan a pone papelnan, papelnan inkorekto. Keme ora ku mi a prepará pa mi disertashon basá riba informashon ku mi a haña, tabata informashon inkorekto. Tabata papia di un kontrakt di sinku aña, ku nos papiando di 8 mion florin pa 5 aña, pero nos ta wak raad a bai di akuerdo ku un aña. Dus, e informashon ku nos a haña no tabata klòp. Ora mi tabata den mi disertashon, minister a pasa laga e papel ku firma i todo, dus e kontrakt korekto òf e akuerdo korekto. Dus bo sa konan asina ei mi ta haña ta un falta di rèspèt pa parlamento, kaminda ku bo ta pidi ku tur honestidat i tur sinseridat pa nos haña informashon, pa nos hiba un betoog korekto, anto minister ta duna informashon inkorekto. Weliswaar despues el a laga esaki atras, nos ta papiando di un kontrato di un aña di 2.1 mion florin, i p'esei esaki tambe bo mester apliká e destaho públiko mará na e kontrato aki. Algu ku ta hopi remarkabel i algu hopi preokupante, pero un otro kolega a hasi e pregunta aki kaba, ku bo ta wak e presidente di e board di ATA, dus di e raad, ta persona ku ta traha aparentemente, pero esei minister ta bai aklariá si ta asina òf no, ta traha den e direktorado òf ta traha na e kompania ku a gana e destaho aki. Dus e ora e pregunta ta bira, no tin un konflikto di interes kinanan? E no ta hole nada bon. Ke men esakinan ta puntonan ku minister mester bai aklariá, dus ban wak kiko e ta bai trese padilanti. I un biaha mas, Godfried, nos ta papiando di hopi plaka, nos ta papiando di 2.1 mion florin, kaminda ku Serlimar a entregá un kontrato di 1.4 mion florin, ke men 30% mas ku Serlimar. Anto dikon i e parti di konflikto di interes? Dikon minister tòg a disidí pa bai ku Ecotech òf den e kaso aki na e kompania privá i no Serlimar? Awor e desishon ta tumá kaba, kon por drai esaki bèk? No, no por drai bèk. Ya e kompania privá aki ta operando, e ta hasiendo e trabou i minister mester bai paga e suma kinanan. I atrobe, Godfried, ora ku nos ta puntra nos mes, p'esei ATA wòrdu lantá? Awor sí, ATA ta mustra un ATA Bank, ATA Bank for the government. Anto esei no tabata e intenshon pa ATA. ATA tabata ta pa merkadeo, pa mehorá e produkto turístiko, no pa bira un banko. Un banko bo ta bisa den, sí, den finansa, un banko supletorio einan pa gobièrnu hasi di deshasí di dje. I mi ta bisa hasi deshasí pasobra te a dia djawe, Godfried, nos no sa unda e 16 mion di florin ta bai wòrdu invertí. No por tòg, nos no por sigui goberná den skuridat asina aki.